Dagendi Rajagaha guri ekkan adam elo. Se adamo ekkan podot siksigili pani elo. Se pottanot je nahi jai, nap dibirinei jei pai. Panigani thik same baj onar karone se siksigili baj paniganot ikko bor heccho palle palle panigani goda pottanot uri belai. Manuj gele bacchei heccho pore, heccho bo palle palle ude. Ekdine Buddho aro tar dayokkune nahi sei panigano hai lungondoi. Ikko dayok Anondo Buddhottun pijor gorlode, "O Buddho, ei heccho bo jinghaniganot hi lega age? Te hittey se panigan baj gorar? Edok hittey tar te hotto di par?" Buddho olode, "Ei agendi ek somoyot ekkan hiyongot 500 soromon elak. Se hiyongano bhantebo tarare 3 mas song ragai. Tara horos aro hi hi lage bekkani tarare puro guri de. 2 mas bidi jenei tinno bepari mane businessman ecchon. Se beparigune delakke soromonunore hodok duk gotton Buddho niyoman palebatte. Tara huji onei se hiyongo bhantebore holakke, 'Ami se soromonunore dan dibar sei.' Bhantebo olode, 'Tara niyom ole 3 mas song ei hiyonganot thana. Tarar jeni lage seni mui bekkani dong. Kintu 3 mas purebar oye aro 5 din agede. Te tumi tarare hi dan dibar dap sini di pariba?' Beparigune holakke, 'Amar sedok din bacche thebar do somoy nei. Amar jadi ja porer.' Henjan bujot bhante. Ami juni tarare jon ikko ikko piji peledi jei. Doye guri ami gelegoi tui igun soromonunore didis.' Bhantebo pijigun ragelo. Ektal jol jol de piji denei lubbo udinei babilode, 'Ei pijigun juni bekkun pang, mor do thik se lab obo.' Te se bhantebo pijigun lugei dolo. 3 mas purenei jekke nahi bek soromonun ja podot te jebar oyon, bhantettun pijor golakke, 'Bhante, hoyek din age tinno bepari ecchon, amare noni jade somoy hi dibatte peledi siyon toyadon?' Bhante hoide, bhantebo olode, 'Sigun tara mere peledi jeyon, tomare noi.' Soromonun olor guri tei rolak. Bhantebo degette soromonun jebar no sadon. Tarare olode, 'Mui honatto tomare 3 mas song hi dibar elo sini dong. Aro juni bicches tele tomare mui hajor siksigili pani dim.' Te sei soromonun aste guri gelakkoi. Buddho jokkon hoidi purelo, heccho pore degei dinei holode, 'Tar kormo phole te iben bhog gorer. Ami jen gori sen pei. Tumiyo juni gom jinghani pebar sele, tomaro gom ham gora puribo.' Moral of the story: Karma has no menu. You get what you deserve. Thank you. Eyong confidence, rogo ucchuno bek blur ne bek clear. Ekdom dress-o tar original Changma mile dok ecche dress.